Sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ni gitalgipa video-ona. Ia channel-o na·simang salantion mingsingbegipa Bollywood actor, actress aro mingsing minggamgipa manderangni janggi tangani gimin knasona gita man·enga. Da·alo ia video anga na·simangna Ampati constituency-ni MLA Miani D Shirani janggi tangani gimin ia video na·simangna anga agananggen. Uni janggi tangani gimin ma·sie ra·na sikenchim ong·ode ia video-ko a·bachengaoni bon·aona nibo, unode na·a name dake ma·siangna gita man·gen. Da·o joljol knae ra·angskana. Miani D Shira 1999 bilsini September-ni 18 tariko Shillongo atchiaha. Uni pagipako Dr. Mukul Sangma aro Meghalayani former Chief Minister. Ma·gipako Dikkanchi D Shira minga. Poraiani ua skulko Shillongon re·aha. High school-ko matchote college-ko Shri Ram College of Commerce, New Delhi-o B.Com-ko poraie matchotaha. Kamde housewife, social service aro management of horticulture aro agricultural activities iarangan uni kamrang ong·a. Toromde Christian. Somai man·an salo uni namnikanirang ba uni hobby-ara poraie rona gita namnika, chrokna gita namnika, TV-rangko nina gita namnika. Uni songregipa biaprangara USA, UK, Australia, Europe iarangan ong·a. Da·ode ua bilsi gimikko baditana income man·a, uni kamaiani ba uni net worth-ara baitachim knangskana. Uni bilsi gimikko income net worth-ara 153 million ong·a. Miani D Shira mai bilsioni MLA ong·aha aro badia constituency-o chegipa ong·chengaha, da·o joljol knangskana. Miani D Shira Meghalayani MLA-na 2018 bilsio Indian National Congress Party-ni candidate ong·e susaaniko dakaha aro ia susaanio 2018 bilsio Ampati constituency-o chegipa ong·aha aro Ampati constituency-ni gita songni manderangna kamrangko ka·eba on·enga aro nanganirangko dangdike on·gipa saksa ong·a. Da·ode ua mai bilsio sako bia ka·a, joljol knangskana. Ua Daryl William CH Momin-ko an·tangna jora ripengrang ra·e bia ka·aha. Ian uamang sakgnini photo ong·a aro ian uni segipa.